Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai a tumpi 19, a fate 13 in 15 tiang. Mi hrekkhat in an faate pawl kha Jesuh in an lu parah kut suang in thlacam sak dingah an rak hruai. Asinain a dungthluntu pawl in an rak kawk. Jesuh in nauhak pawl cu ka hnenah ra ko hai seh, dawn hlah uh, ziangahtile vancung uknak cu hi bangtuk pawl hrangah a si, tiah a ti. An lu parah a kut a suan hnuah a feh sal. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Leitlun mi cu milian farah thleidannak thawn duhdawtnak an nei hi leitlun ah kan Pathian ih duhdawtnak danglam cu mitum mite milian farah thleidan cuang lo. A va mak em, Pathian duhdawtnak hi mi nauta bik hman hrial awn in kawh hi. Thangṭhat siseh, kan aw nei mi hmuah ih a sunglawitu kan Pathian duhdawtnak hi. Kan kawh hlanah amah in ko hmaisa ih kan hril hlanah amah in hril hmaisa. Kumkhua nunnak kan neih theinak dingah kan tuah ṭuan tel lo a duhdawtnak a si. A va mak em, Pathian duhdawtnak hi mi nauta bik hman hrial awn in kawh hi. Thangṭhat siseh, kan aw nei ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfah lainatnak nan tlunah um ringring hram seh. August ni 15, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Ezekiel tumpi 18 a fate 1 ihsin 11, 30 ihsin 32 tiang le Saam hlabu tumpi 51, a fate 12 ihsin 15, 18 ihsin 19. Kan Gospel cu Mate tumpi 19, a fate 13 ihsin 15 tiang a si. Mi hrekkhat in an faate pawl kha Jesuh in an lu parah kut suangin thlacamsak dingah an rak hruai. Asinain dungthluntu pawl in an rak kawk. Jesuh in nauhak pawl cu, "Ka hnenah ra ko hai seh, dawn hlah uh, ziangahtile vancung uknak cu hi bangtuk pawl hrangah a si," tiah a ti. An lu parah a kut a suan hnuah a feh sal. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sungah Bawipa Jesuh nih nauhak pawl thluasuah a peknak thu kan hmu. Bawipa Jesuh nih vancung uknak cu hi bangtuk nauhak pawl hrangah a si, a ti. Nauhak dinhmun kan zoh tikah an thinlung an thianghlim zet, an thinheng a si khalle an lungawi sal cingcing. Pakhat le khat an to aw a si khalle an kom aw thei sal, an lektlang thei sal. Thincin an nei lo. Kannih upa pawl cu kan thinhennak kan cing ringring, kan lungkim lonak pawl khal kan phorhsuak sal ṭheu. Bawipa Jesuh nih nauhak pawl ih thinlung a thei. Nauhak lai ahcun nunsim khal kan ol. Upat hnu ahcun nunsim hi thil harsa a si. Nauhak lai ahcun thinlung sungih ummi hmuahhmuah khal kan sim thei. Upat hnu ahcun thinlung sungih ummi khal sim ngam loin kan um caan a tam. Curuangah nauhak lai caan hi duh a nung bik. U le nau pawl, kan nauhak lai caan kan ngai ṭheu a si lo maw? Thinbangnak khal kan nei lo. Kan lei Pathian a simi nu le pa thladem hnuai ah hnangam takin kan um. Kan duhmi kan dil men. Nu le pa nih kan hrangah thil ṭhami in tuahsak. Nunsim kan ṭul le in sim, thawi a ṭul le in thawi, lawm a ṭul le in lawm. Nauhak lai caan te khi kan ngai zet ṭheu. Upat hnu, nupi pasal neih hnu cun khua ruat ding a tam deuhdeuh ih thinbangnak in kan um ṭheu. Ziang a va si khalle nauhak lai te hi a nuam bik. Upat hnu cun nu le pa hnen um khal kan paih nawn lo. Kanmah tein sum kan hawl duh, kanmah tein todelh kan duh, kanmah tein kan todelh thei cun nu le pa thusim khal kan ngai duh nawn lo. Kan nauhak lai caan ahcun nu le pa thusimmi kan ngai. Nun in sim lai kan thinheng pang khalle kan lungawi sal thotho. Baibal sung khalah Thufim tumpi 22 a fate 6, nauhak kha nundan dik zirh aw, a tar tiangin cuih lamzin ihsin a pial lo ding. Thufim a tumpi 23 a fate 13 ah, nauhak kha nunsim loin um hlah. Thufim a tumpi 29 a fate 15 sungah, nauhak hrangah cun nuncan rem le daan ṭha thlunter hi thil ṭha a si. Nauhak pakhat amah ih thuthu ih a nun ahcun a nu ningzaktertu a si ding. U le nau pawl, simrel duhmi cu nauhak lai ahcun nunsim thei kan si. Thingkung tla cu a fate lai ah kan duhdan in kan tuah thei. Thingkung a tum hnu ahcun kan tuah duh le tla a ngah thei nawn lo. Nauhak lai ih nu le pa thusim kan ngai vekin upat hnuah Pathian thusimmi kan ngai ve ding. Mate tumpi 18 fate 3 sungah, fiang tein ka lo sim, nan thinlung nan thleng ih hi nauhak te bangtuk nan si lo ahcun vancung uknak sungah nan lut dah lo ding, a ti a si. Pathian hmaika ahcun nauhak vek ih kan nung ding a ṭul tinak a si. Tahṭhimnak an simmi lo sim ve ka duh. Milian pa pakhat in fapa a nei. Milian zet a si vekin a inn ah hnaṭuan ding tampi a um. Curuangah hlawhfa khal a lak. A fapa tla cu hna a ṭuan ve ringring. A pa in a hlawhfa pawl cu an hnaṭuan man paisa a pe ringring nain a fapa cu a pe dah lo. Cutikah a fapa cun, "Ziangah kei hmuah ka pa in paisa i pe dah lo?" Voikhat cu a pa hnenah a sut, "Ka pa, kei khal nitin hna ka ṭuan ringring, asinain hlawhfa dang pawl hmuah paisa na pe ih kei hmuah i pe lo." A pa cun, "Ka fa, nang cu ka fapa na si ih himi ka neihmi hmuahhmuah cotu ding na si," a ti. A neihmi a lennak cotu ding a si ahcun sal vek ih um a ṭul. Galati tumpi 4 a fate 1. Ka sim duhmi cu hiti a si. Fa pakhat cu a pa ih roco ṭhehtu ding le ziang hmuahhmuah a neitu ding va si hmansehla, nauhak a si lai ahcun sal bangtuk ih tuah a si. Curuangah duhdawtmi u le nau pawl, nauhak pawl vek ih thinlung thleng ding a duh a si. A ngaitu nan zatein Bawipa in lo thluasuah sin seh. Amen. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. Bawinu Maria vancung hruaipuai cu August ni 15 ni ah hman a si ṭheu. A thuanthu tawi ka run sim hlan te ah kan video hi a thawk ihsin a cem tiang in rak zohsak dingin le Facebook ah like, share, follow nak le YouTube ah subscribe nak thawn thazaang in rak pek cio dingin zaangfah kan lo dil. Bawinu Maria cu a fapa Bawi Jesuh vancung a kai hnu tikcu tawkfang tiang dungthluntu pawl thawn an rung um tlang. Asinain anih khal a thi ih dungthluntu pawl in an rak vui. Tradition timi pawlpi thuanthu ih an simnak vek a si le dungthluntu lakah pakhat a simi Saint Thomas cu Bawinu Maria a thi ih an vui lai ah khual a tlawng ih a rak um lo. Asinain ni malte sungah a tlung sal. Cutikah Thomas in, "Kan nu ih hmel voikhat tal hmu ta lo cun a si thei lo," tiah a ti ih a rualpi a simi dungthluntu pawl khal in hmuh sal an duh ruangah amah an phumnak thlan cu an ong ih an zoh sal. Asinain a thianghlimmi Nu Maria ih ruang cu thlan sungah a rak um nawn lo. Cutikah dungthluntu pawl cu an mang a bang ih vancung ah a ruangpi le thlarau thawn hruainak a ngah si ding tiin an zum. Thihnak cu Bawinu hrangah vancung ih hruainak lampi pakhat a si vekin Mary cu Jesuh Khrih dungthluntu pawl hrangah vancung luhnak lampi a si. Bawinu Maria cu Jesuh Khrih leitlun ih a ratnak ding hrangah a si. Curuangah kannih in kumkhua lungawinak hrangah le vancung kan luhnak ding hrangah kan nu Mary cu lilawm pakhat vek a si. Vancung ram ah khuaruahharza thil pakhat a lang. Nunau pakhat a si. Thlapi a ke hnuai ah a ret ih arsi 12 ih tuahmi siangpahrang lukhuh a khum. Cumi catlang cu Thuphuan a tumpi 12 a fate 1 sungah kan hmu thei a si. Pathian le minung in pehtlaihtertu a si ruangah cuih lilawn cu hmang tlang uh si. Jesuh Khrih a naih biktu nu Mary cu Jesuh Khrih a thei bik ding. Curuangah Jesuh Khrih a naih biktu kan nu cu pan in ben tlang uh si. Assumption puai ni hi August ni 15 ni ah kum tinten Bawinu vancung kai puai kan hmang ṭheu. Kum 1950 Pope Pius 12nak in hi thuhman cu pawlpi zumnak thuthuk ah Munificentissimus Dei timi Pope ih thuneihnak ca thawn a suah ih a rak than a si. Thuthang relnak caan a si hrih ding. Tuihni cu Pope Leo in mipi pawl hnenah biaknak lam fehdan kum, liturgical year ti, liturgical year in Khrih ih rundamnak hnaṭuan a tharsuakter timi ka run sim ding. Pope Leo 14 cun biaknak lam fehdan kum thu ruat in mipi pawl hnenah Zarhpi ni cu biaknak kum fehdan ih hramthawhnak le a muril a si tiin a sim. Zumtu pawl khal Khrih le a kawhhran karlak ih pehtlaih awknak ah pumkhat sinak hmuh thei dingin Missa raithawinak ah hluanghlai tein tel dingin a sawm. Pope Leo cun Saint Peter Biakinnpi ih a ratu mipi pawl hnenah Sacrosanctum Concilium timi cauk sung ih a tlangpi panganak thu a sim. Pope Leo in zumtu pawl ih biaknak lam puai kan rak tuahmi biaknak lam fehdan kum, liturgical year tiin kawhmi cu Pathian ih salpa Abbot Prosper Guéranger in 1805 in 1875 ih a rak tuahmi a si. Tu ahcun himi ṭongfang cu hmun tin ah hman a rak si. Himi thawn pehpar in Pope Pius 12nak cun biaknak lam fehdan kum timi cu a luan ciami caan ih thil cangmi pawl kha nunnak nei lo a si ti si loin, kawhhran sungah Khrih rundamnak thuthuk kha kumkhua in a um timi kha a langter a si. Curuangah Khrih ih rundamnak hnaṭuan kha thuanthu ah a thar in a um ti theithiam a ṭul, tiin Pope Leo in a ti. Hiti vek ih biaknak lam fehdan vekin amah caan te ih kan tuahmi puai pawl in kawhhran kha Bawipa ih rundamnak ah in kopter ih a thluasuah co dingin lam in onsak a si. Cun kanmah hrangah thihnak tuar in a thosaltu Jesuh Khrih thawn tong aw thei ding timi kha kawhhran in thupi bik ah a retmi a si ih Missa raithawinak puai cu ziang hmuahhmuah kan tuahmi lakah a thupi bik a si, tiin a sim. Pope Leo cun Zarhpi ni cu Pathian ih ni a si. Sunday timi ih a sullam cu ni ih ni tinak a si. Curuangah Khrih cu mi hmuahhmuah tleunak petu, dingnak ih ni taktak a si, tiin a sim. Zarhpi ni, zarhtinte tuahmi thosal puai. Pope Leo in Zarhpi ni cu Bawipa ni, kawhhran ih ni, minung ih ni, netnak ah ni hmuahhmuah lak ih a sunglawi bikmi ni, Pope Saint John Paul II ih a rak simmi a vun sim. Zarhpi ni cu zarhkel tuahmi thosal puai a si ruangah Khrih ih thawhsalnak kha atu rori caan khal ah a lang timi le Bawipa ih ratsalnak ding khal a khih hmuh a si, tiin a sim. Zarhpi ni thianghlimter dingah Missa raithawinak tuah hi a thupi bik a si, tiah a sim fiang. Ziangruangah tile cuti vek ih biaknak kan tuahmi cun Pathian ih ṭongkam ngai le Hmunkhatte pumkhawmnak thawngin Khristian pawlkom cun Bawipa thawn an komawknak kha a langter ih Khrih ih ta an si zia le kawhhran par ih an rinumnak khal a langter a si, tiin a ti. Hitivek ih pumkhawmnak cu online ihsin le menmen ih tonkhawmawknak ah hman ding men a si lo, tiin ralrinnak a pek. Khrih ih thawhsalnak ihsin kan ngahmi a nungmi ruahsannak kan hmuh theinak ding hrangah Pathian hnenah lungawi thu sim ding le thangṭhat dingin a ra khawmtu u le nau pawl in hluanghlai zetin telpinak ihsin hi biaknak cu a famkimter a si. Curuangah Zarhpi ni ah colhnak caan a ngah lotu pawl khal Missa raithawinak ah tel thei dingin a cang thei tawk in tikcu caan hawl thiam dingin a sawm. Biaknak lam fehdan kum Pope Leo cun himi thuhla pawl simfiangnak a nei. Zarhtin tuahmi thosal puai cu kum zabi pahnihnak ihsin an tuah ih cuihsin kum tinten thosal puaipi khal an run tuah. Cuih hnuah thosal puai tuahnak ih a telmi Lent, ulh caan le Pentecost puai ni pawl tla an run tuah. Cuihsin Pathian ih minung cangnak la in a suahnak Christmas puai le Nu Maria puai, a dang mithianghlim pawl an run tuah. Netabik ah Pope Leo in hi liturgical year biaknak lam fehdan kum cun rundamnak thuanthu kha a thiangmi biaknak lam thawn pehparmi sacrament ihsin a langter ih zumtu pawl khal rundamtu Jesuh suahnak ihsin harsat a tuarnak a thawhsalnak cun thawm huham thawn a rung ṭum sal ding timi ruahsannak lamzin ah in hruai a si, tiin a ti. Khristian pawl khal Khrih ih thuthuk ah fekte ih tel thei dingin in bawm. Hi biaknak lam hmandan kum cun thlarau lam hnaṭuannak hrangah lamhruainak le a thupi zetmi hmunram a si, tiin netabik ah Pope in a sim. Himi thuthang cu Vatican thuthang ihsin kan donmi a si. Jesuh Khrih cu van hmun nuam ah ummi Pathian a si. Hmanseh leitlun duhdawt ruangah van hmun cu suahsan ih hi lei harsatnak ram ah hmuhsuam zonzai phunkim tuar ih kan hranglam har cu zo in a kenne tlung dingah zohṭhim dingin um e. Harsatnak tuar ve dingah a komi kan si, Khrih kenne tlung dingah Jesuh Khrih phaw a hmang in hmaihlonak men lo zuantu kan si ahcun hmaizon ruang a fehsan ih i tlung seh Jesuh in a ti si. Harsa hmanseh Khrih kenne tlung cia uh si. Hi lei par ih an len lai ah dam lo vansangmi pawl beiseinak thawn an hnen ram ih hnen damnak cu pe ih hmanseh maw tidamtu cu kan hrang natnak phunkim tuar ih a hrang damnak hawl lo in kan hrang a nun hlan in thi tiang in a tuar maw? Harsatnak tuar ve dingah a komi kan si, Khrih kenne tlung dingah Jesuh Khrih phaw a hmang in hmaihlonak men lo zuantu kan si ahcun hmaizon ruang a fehsan ih i tlung seh Jesuh in a ti si. Harsa hmanseh Khrih kenne tlung cia uh si. Zumtu hmaisa feh liam pawl cun Jesuh i keneh thlu.